... Benvenuti al... Che cosa? Non è vero, non sono in studio Sono in vacanza Finalmente in vacanza Indovina 2 dopo Dai, facciamo vedere le immagini Avete visto? E questo anno ho dato ragione a mia moglie Mi ha detto, campeggio E perché no? Amore, andiamo in campeggio Sì, amore, certo La natura Che bello Il contatto con la natura Che poi il contatto con la natura Quando sei al campeggio Tu ce l'hai Quelle pezza Quelle romme che c'è proprio Che poi questa natura Si trasforma e diventa zanzara Perché tutta la notte La zanzara lì presenta a dire Oh, ma gli piace questo contatto con la natura Sì, bene Mi piace, amore Fatto bagno No, quelle pinne No, no, no Non ti preoccupare E la cosa carina Che tu quando sei in campeggio Ritrovi la natura Ritrovi te stesso Ritorno un po' bambino Perché Poi la tenda diventa quasi una culla Una cosa che ti accoglie Che ti abbraccia Se fuori ci sono 23 gradi Dentro lì Quella tenda E ci sono almeno 80 gradi Fatto bagno Non ti preoccupare Niente, quelle pinne che vedi No, non ti preoccupare Saranno bambini E che bello Che bello La natura Poi tu ti svegli al mattino Perché quando il sole comincia A penetrare A far diventare Un giro al rosto La rotella Tu esci fuori E dici Dovrei andare Un attimo In E lo sappiamo Che nei campeggi Per 800 persone C'è un bagno solo E prima di te Il caffè Lo hanno preso 799 persone Tu sei l'ultimo Del filo Lo rosto Lo rosto Lo doggio a piccina Che non ti amano Aspetta Fatti Arrivo Fatti il bagno E' bello E' bello Veramente Io amo La natura Amo Amo il caffè Amo Fatti il bagno Non ti preoccupare Non mordano Quei pesci Vai Vai Tranquillo Liberatemi Liberatemi Oggi che magnifica giornata Che giornata di felicità E' così E' la mia bella E' la bella E' la bella Sennandata